Хакасия Илбек Чиңістің 74-ҷі чылын турыстығ таныхтабызарға пӧгінче. 9 майға тимненіс пасталыбысты. Правительство туразында оргкомитет араласчылары чыылысты. Олар ӱлӱкӱн программазынаң таныстырғаннар. Пу чыылығ тузында ідӧк республика пазы Валентин Коновалов хазна президенті Владимир Путиннің адынаң Хакасия хазна телекомпаниязының ікі тоғынҷызына алғыстас пічіктерін читірген. Телевидениенің 60 чылында мындағ улуғ аарласха Алексей Боргояков турысты. Ол хабарҷы тоғызына 26 чыл пир салған. Пу тус аразына аймах синніг улуғ марығларда сыбыра чиңісчілер санында адал турған. Мин ам сағынғанда, пу кӱннің пӧзіинең сағынғанда, чуртазымда пір дее ниме алыстырбасчыхпын. Улуғ хабарҷы тоғызына чапсынарчыхпын. И 14 чылда мағаа Хакас Республиканың саблығ культура тоғынҷызы ат пирілген. И пӱӱн мына пу президенттің алғыстазы, мин сағынчам, мына пу 26 чыл тоғынғанының салтары. Хазна президентінің алғыстас пічиин алды ідӧк Виктор Лушников. Ол хабарҷы тоғызына 27 чыл мының алнында килген. Республиканы чапчаң, чалаң хабарлар тілеп, нинҷе-нинҷе хатап ибір салған. Піс хада тоғысчатхан арғыстарыбысты мындағ пӧзік чидігнең алғыстапчабыс. Тоғыстары мынаңар даа тӱзімніг ле парып одырзын.